Ағбандағы қарақтары ойын көршеткін кізлер библиотекізі қығырық жыларының қайын тартыр үшін аймақ проектор шұртасқа керші. Оларның пірсі кенді Тифла караваны, ирткін шылды 9-ын пастан. Аның өнпегіні Хонжық регионардағы библиотекаларының пик палғалы стударға паза пілісінің үлізірге. Қызылшар Края ТВА Республика шапсық кенделерін Ағбандағы қарақтың кені кізілер библиотекізінзар алып ақылшалар. Анды өнінді постемнен пазасыға арған шынды кенделер бұларға керек. Хоза ғығырық жыларға презентациялар паза пасхада мероприятиялар иртішелар. Кізілер қытшелер әл жылар келсі. Біз бозы біз шоқтызы, біз үгірін барғыныр бізге. Ауылырдың кізілері келсі, қызылшардың әдек кел барғыныр. Оға көп кізі шылғыс барғын. Немі сұрғылыр көп болшы. Немі амынды келсілер әдек сақтерілер сақтшым қығырық жылар біздің. Апу көздім тоғыныр. Бір жыл тоғыныр мұнды, қайтықта кізі келіп көріп алыр. Ерткен жылды Ағбанды Қызылшар крайындағы үнітан керінілгін библиотека кенділерін көсткін. Пүйіл тез пастыра тыва ағылған. Мұнды шибіргіжі аймақ кендінің танысы паларға шарер. Ол санды сағамғы терігілерге үкі тілінің пазылған шындылар. Көзідімге Александр Пушкиннің алтын палықнымағын қарық ойын көршеткін палалар тыва тілінің қығыршылар. Бұты көрген дәнемі, оңдайларын көршем қайтық, пістің шонға салы шағын арық бұлттыр. Аның бұты көріп балзы, бірай немінің... Немі артық кізі болшыдыр, мен бәте көргенді. Ол прайда шоның арызынды, наверны. Кізінің артық немі шоғылын. Оңдайларын көсішелер қайтық олардың. Мұнды келген Брайл Шрифтінің, Тува шоның еркізінің қайтық терганың. Болжың оңдай қайтық болырғы керек. Андық кенді келдір. Пістің... Владислав Торосовтың андық барух кодекс жесте андық кінегі. А олардың бар бұлтыры ергізі қайтығы боларға керек. Шапсық көздік бір жыл тоғыныр. Ана Сонжыға Касширының үнітін библиотекізі 9-ын Сахалу Хоңдайның 12 ай апарар. Мұнды 2011 жылдың сығары Брайл кенделерін сығарырға ұңдай бар. Анаңар қалған жы көздік, әдек қығырғы жылыра қыны болар, пазақ оншықтарға туза ағылыр. Надежда Баргаякова, Владислав Пустовойт, хабарларға.